Wngkha ani bag pura paini naikha. Charkona jat square shape ni naithok kha naimila orange colour ni orange. Ang hinkhe to puila o khe colour mili rimaya wng tongma ta khe naithokma hingjak tong twi kha bwla ang bo. Hinkhe o kaisa paikha hinkhe paisinai. Kaisa last omono line paikha paikha. Omo tabuk rabwi tongo ang ko. O paikha hinkhe paikha. Omo rabwi phunukgani nongna ang ko. Paikhe rab. Hachalo se ma twlangnai kaham khe nukya ang. Hinkhe tutulwi rabo ta. O line twngsa paikha hinkhe tai rabliya. Bwthagwi risinai ta. Tamni hinkhe omo saisi ang je tormani bai lokmani betal logwi thanai si olo. Mwchang ya wngnai bwla. Haini bagwi no waisa baino mo kaisa rwbaikha hinkhe paidi risinai ang. Naitugwi paikhe phunukgani.